Kohimen kopara bagi autrai Yesus Kristus. Minin kasni nila rake daka jinkamen ya kasni buram Christmas ya ka jinka jomu kullum o Yesu. Bani baro ngi daka jinkamen. Henry habak poi minda kasni pan ka balang ka terwa hakama jami ya kasni buram jomu Stephen bakui ubala ya mate. But menin kasni ngila don ka jingkemen ka bapalan minda kasni pan ka balang ka penkan mau ya ka benda jon ka jingsonsi kabam utrai Yesu hikai yani lemba ka balang kino kibri bakwa ban budia Yesu kide ben lendia na de Kideben ba ya kadem pana, ba kideben good ya Yesu. Kaneru kalongka jingkon ka jingmud jang ka Christmas. Ka Christmas kamde tang ka jingkamen, henre ka Christmas ka kindupro ya ka jingsosi ya ka jingshashita. Ladang iku aban good ban pedian ya une kulungu Yesu. Ngideban lomuru bakaloi ban pedian ya kaba Yesu kedau lagi kalom kedim pada bakoi. Berhabangi pusan sepangga jingjia yau Stephen bakoi. Berhite Stephen ulang udikan napade kinyum mud kidikan bala syajid ban sam ia ka jimbang ia ki bangi. Kenapa ki apostol ki lain lui na baharukum kita ki jingku senai ban perlu jingmud tangga jingyana ya katino pada. Bad Stephen ulalong ubadak dagaboro mensiam bakui. Ulalong ubah yeshisha yeshirham ya Yesu. Bad umshim lakin randin nak kabaniala ya Yesu Kristus balam nipat nak kabaya. Badulah ia ulalong ubaslu banyam hakamat ke Sanhedrin ban ya ubah pela penia lamipar ba syapang jamu ngayana ba kibriu kamdame kilindo ramba ia ke sedusi ia ke farisi kimshin lalaban pedia ia kane ka jinyala jamu Stephen bakoi nama kalap penmong ia kitu namar kila bape kila snosi namar Stephen wala kadau ya ka jimba kalajak kila kendai ya nampanin ubala wanshaki badminda ula lada ngayen hakama jampi benyala bena mar kabor kabawan nau ngayala namar ngalalong badak dakabor mensi embakoi banyes no naga gospel minda gasni Utrai Yesu la maham ya kisendran jamu habani yem nagabenda Yesu Kristus yen sadan ki beriu ki bayalam ya ki haki ban bishar ini syakatian bishar Henry Yesu wang wat nam do jinggarmen nama umensian baku idun sa kren lamba jami omdeshu kabor jami omdeshu ke jing start jami yenre ya ke jing start ke jamu bele kan stang ban trekam haki beriu haki nombor ki bakoloi ban komu ya Yesu Kristus ban nius ngo ba Yesu ula tapti naga benda jogu Stephen warabor haka jinge jungi haka jimpla jinge jungi ni duai kumno Yesu syam haka monjong ublai upa Henry habangi pe haka kam jongi apostol yenda kinong shon jomu Stephen kilende mau iawu bad kadba udang ia kadba ulape saudang jomu tanginong shon jomu kiperta penyiap iawu kumbala perta ikiju persya ya Yesu sana penayawu badu Stephen shimla do jinggermen badu la kemisha bene badu la yoi ayu happening Yesu yang haka kamon jono belayu
Ni barabor niyo ujisu syam hakamon jong ubelai upa. Henry haba Stephen udang pediang ia ke jinglam mater ia ke jingyap mater ia ke jingsha shitom ujisu layen bonsin ko himen ko para habang ni burom ia no yano ne ki bakrau batri ki wan hapadeng jongi nidon kata ka akor ka burom banyen kum kedak ka shin ban pediang burom yaki tip nila kalat na yang kata ka akor kat banang yai ke pertai kat banang yai iya ke negajut Henry ka akor babha kalon habaki bakrau batri ki badon burom ki wan hakama jongi hapadeng jongi baro ki badang syong kinian lada de hayinga seng jongi lada kini ki pa ki wan rom ki kun ki de banien kum gedak ka shin jongka jingid burom yaki Hendra minda hakene gajuk kapa minda ki kimi ki pa ki de banien haba ki kun ki bandru namar ki kun ki pan burom banyaki kimi ki pa kat kumga jimeli kat kumga dustur ka bangila paro ngila yopdian naki inga sem ngila banyo yiru yakani haki inga sem bonsin ka kemi ka kat janing kong ya upa nanda sa ai ki kun minda kum kita ki akor ka burom baro ngila kalet ngimju burom ya ki bag ni deman burom Henry hanning yosno what ya ukuno bele what ya ujisu unampenin ulayen ban pediang burom ya Stephen Chapening uni ulang mater banikom uni ulang badak da ka jinge uni ulang bayaman ya ka jinge do Jesu bad aba ulaya mane ka jinge do Jesu badula rai kababa menyap naga benda Jesu banyanga kendai ya Jesu uladon udon kam banjir ya Jesu bad ke pertek badula ang nganjir ya Jesu namar ba ulajir ya Jesu la buram ya namar Jesu hi ula ang haka gospel jangok ya anis kito ki ba ngeit hanga but kille ki kam krau bani ki kam krau bani ya Jesu ka ba mod uno mod ba janai jamu Jesu Christ unio ya ka jingae ka ba asya bani ya Jesu ka ba mod ngin sala kumba on haka shiti jamu ya anis pakoy ka balai ngin salam kum magu ngin salam kum Jesu Christ namar ka jinge namar ka jingsha shitam namar ka jingi shirhem jogi pena kata kada Jesu la ya kamachu wepa Jesu la andrum shabane kumba Jesu la ya mater halor ka dem mana uni Stephen ru ulaya wepa Jesu nagada kada ya Francis Assisi ba kudnyo ulang Jesu ba ar uno uburyo unstamban im ya ka jingim tik komo Jesu kumba Jesu la hikay ni haban non komo Jesu ngin salang kum ubale Henry usoitan ula tot yani da ka ba penshoy ya kimigi pat temen kimigi pa ba ningom jogi tibang usop pensalang kum ubale banglong kum ubale Banglang komo Jesu kaya ka bang ideban komo ya Jesu ideban komo ya ka jingi kai jo naga taka daw Jesu ulayan ha ka kamon jomo bele upa minda kane ka de ka pali janga ba jampi ban penien biang ya Jesu ha kamon jomo bele yanda ni yak naga benda ka jingi yanda ni impura ya ka jingim jomi da ka ba komo ya ka jingi kai jo Jesu unsanangian kata kamu naga benda kiriku jamu ngakermen be Jesu udang yen hakamon jamu ble manga por uwe riku wan rum shabane Jesu yen naga benda yang na ia pibat yang na Jesu udeben yen endang endang poisha to ginang duai lembaga jinga side lem jogo Stephen bakui
Banginang yo iaga jingai kabeshirgen hakamat ki jing shitong tongilong kiba pla ya ka jingai ka jong inang kapur kala kama induai kau jisun yarap yangiru banlong ki bangai ki baslur banlong ki ba pla ya ka jingai daga jing shirgen kau jisu kerko kardot yangi lembaga jingai silent jong Stephen Martin beningkong jong bala bangiru nginieskem naga bendah ke jengge bamen pediang burang yang isyarat enya roh putra Yesus Kristus